IFM News. Lokal. Go ahead, Idol Dance. Maragsakan di Sarat Mayor Ralph Conrad Medrano, dapat kinato dagit ay blood donors na nagipagparisipare ti bloodletting activity ng YKT Sarat Ilocos Norte. Timokon nga blood nga madara kitagpaay iti RHU kasama din iti Mariano Marcos Memorial Hospital Medical Center iti Batak Ilocos Norte. Inbaga ni Mayor Medrano nga tibagaan iti inisyatibo iti gobyerno lokal ang taluko ita ng magpaset iti bloodletting activity iti nadakamat nga ili inbaga na nga dito umdas nga daratang mosa kanil bulan yung masabol ang masukatan pabigas na saan ng mugutan iti mga blood bank iti RHU iti Sarat Ilocos Norte. Malagit no iti palabas ng tawtawen at ang dikastoy ng programa ng gabu iti ang tamatatang estado iti RHU masabol nga nasken pay agadupay iti pundot tara nga may pay iti nakamat at nga opisina iti Sarat Ilocos Norte. Mangdamdamat ti Mayor ababente iti balde iti niwayat at ang tuloy sumaro nga surot na nga maangay nga bloodletting activity iti mismo nga Sarat Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.